Nou retourn dan Lamalezi. Bien dakor, nou retourn lor premie pwin, remake. Ki explik enpe sa akselerasion, pas de trwa, me parski enn demars pe koste. Se sel rezon sa? Wi. Ena travay reste, ena enn demars pe koste, bizin ki tou tonm la. Pou ki nou al, pou ki mo zet mo pwa, pou ki nou al demann a Lasanble Delege rekonfirme, fode ki tou bann pwin inportan inn debleye. Donk, lexplikasion, se la, eseans pe aprose. Me pou deside le 22 mars. Anfin, pa le 22 mars, me li pou deside a la limier de sipa remake pou rekonfirme ou non. Si, kouma li, si li rekonfirme, si li rekonfirme le 22 mars, imediatman lamasinn pou le 1er me pou met an mars. Lor reform pou le 8 out, apartir 20 proporsionel, koz 8 out. Nou pa servi term best loser, savedir depi apre zot best loser, nou pa tro konpran. Anfin, best loser, kouma li ete aktielman, dimoun bizin deklar zot kominote, e bann kalkil fer lor baz dernie resansman de lapopilasion an term de kominote ki remont a 1972. Donk la, mo pa pe ser, mo pe dir ki sa 8 la, ki nou met a la proporsionel, zot osi, apre eleksion, li aple a zwe exakteman le mem rol ke le best loser. Savedir, bann dirizan, si zot trouve ki ena enn sou-reprezantasion de tel ou tel konpozant de nou nasion arkansiel, zot pou servi zot lespri pou nom dimoun ki bizin nome. Me bann kandida nepli pou ena pou deklar zot kominote. E nepli bizin kontigne servi le resansman de lapopilasion de 1972. Donk, se pou sa ki mo pa apel li best loser, me li pou zwe exakteman le mem rol ke le best loser system. Rasir tou dimoun e permet redres, si ena, parski kapav ena osi, kapav ena dezekilib an term de bann konpozan. Se a la limier de bann rezilta ki bann dirizan ofisiel anrezistre opre de lakomision elektoral exers sa responsabilite. Savedir pou ena de lalis proporsionel, ant 20? Wi, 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 20, avek enn minimum de 7,5%. Sa, se o nivo de tou Lil Moris, avek enn lalis preetabli. Si enn parti, dizon, li gagn 50% de vot, li gagn 50% de 20. Me deziem la, li parey. Li aplik lor 8. Si enn parti gagn 50% de vot, be li pou gagn 4 lor 8. Me nepli ena enn lalis preetabli, li pou a la limier de bann rezilta. Savedir, dan le 60 kandida, seki perdi pa finn avek Richard Laval. Kapav, kapav, li pa exkli sa 8, sa bann dirizan ki pou dezign sa 8 la, zot kapav swa dezign dimoun ki perdi kom kandida, swa dimoun ki pa ti kandida. Nou les li open. Savedir, sa 8 la, sa deziem lalis 8 la, se pa pou... Ena lalis, hein, ena 8 plas a ranpli. Sa pa pou soumet avan... Non, pena, mo'nn bien explike, sa deziem, la, le 20, se enn lalis soumi par le dirizan anrezistre, soumi avan lezeleksion dan enn lord prioriter, madam, zom, madam, zom, madam, zom. Savedir 50-50. Sa 8 la, non. Sa 8 la, li alwe lor enn baz proporsionel parey, me bann dirizan anrezistre opre de lakomision elektoral, li lib pou nom dimoun ki zot panse bizin nome pou, si neseser, redres lekilib. Sinon, be, zot nom seki zot anvi nome. Me zot nome apre le rezilta e kapav nome swa parmi dimoun ki finn kandida, swa parmi dimoun ki pa ti kandida. Nou les li open a bann dirizan de bann lalians elektoral ou parti. E dan levantialite kot vini ek enn text de lwa, eski ou pran konsiderasion so kondision osi? Gete, ou, klerman, Jean-Marc, to ena ankor enn konfians ki White Paper la pa pou enn paz blans. Mwa, mo konvinki ki li pou enn, mo redir lexpresion ki mo'nn itilize, mo konvinki ki so White Paper pou enn flop a la Ramgoolam. Mo nepli pran li o serye, li donn nanye, me nou a gete. Si pou enn fwa dan so lavi, li serye, nou a gete. Me mwa, mo panse li pou enn flop ala Ramgoolam. Me si, koumadir, inpe, spekile, si, koumadir, arive ki enn lakor la, ki pou reget lalis kandida, ki pou... Non, non, mo pa nie, si Ramgoolam petet to pe interpret lespri Ramgoolam, me pa ditou, pa ditou. Nou, nou fini tom dan, anfin, nou pa ankor aprouv la rekonfirmasion, me si, pou enn fwa, Ramgoolam fer enn bon kiksoz dan so lavi, Ramgoolam fis, abe, natirelman ki nou pou vote. Me lerla, mo krwar, si sa arive, nou bizin sanz nou mem. Lerla, li pou vinn Mouvman Mirak Morisien. Donk, mo pa krwar dan mirak. Mo'nn get Ramgoolam, enn farser, mo panse ki li pou enn flop ala Ramgoolam, me attendons voir. Seki ou pe propoze la, se ki ou pou met an pratik dan evantiel. Evidaman, amwin ki ou ena rezon, amwin ki Ramgoolam, omwin sa li fer foutu. Apre konbien bann, 5 an, plis 8 an, 13 an. Normalman, akousman apre 9 mwa. E li, apre 15 an, si anfin li reisi akous enn reform elektoral, e natirelman, lerla li pou pran efe prosenn eleksion. Sinon, nou, nou pran langazman, nou al rod nou mazorite e nou met li, nou fer lareform elektoral pou leleksion dapre. Me enn evantiel gouvernman demin, ena pa ankor isi, hein? Si mo fek dir, mo fek dir sa la, mo fek dir ki nou pou al rod nou mazorite, dakor, pou nou fer lareform. Mintnan, nou vinn ek enn reform parey. Mo le gete, Parti Travayis li ramas enn bon bate bef. Li vinn opoz li, anfin, si li ankor la, mo pa pe prejudge mwa, manier Ramgoolam. Mo, fransman, mo trouv sa extraordiner sa dernie 3 mwa la, kouma Ramgoolam inn degringole. Sirtou dan enn sekter de lopinion piblik. Extra. Li kontigne, li pou kone. Me antouleka, me mwa, nou, nou pe ale pou al gagn trwa kar pou fer lareform elektoral. Nou pa gagne, nou pou vini. Nou pa gagn trwa kar, nou pou vini, nou gete kisannla ki pou oze al kont lintere di pei. Me reform pa reform, li mem reste. Mem avek reform. Me pa mwa ki pou deside, Lasanble Delege le 22. Lasanble Delege le 22, me sa kestion reform elektoral la, Ramgoolam, o mirak, fer li, li pa sanz nanye. Li pa sanz nanye, li pa rant dan labalans, rekonfirme oubien pa rekonfirme. Se disi le 22 mars, anfin, avan le 22 mars, hein, parski nou pe prevwar, seki rezwenn inpe ou kestion, nou pe prevwar enn komite santral spesial, probableman swa merkredi le 19, swa zedi le 20. Enn ant sa de la, de fason a seki nou donn tou bann rezilta diskision, plis nou rekomandasion, nou les li al partou dan nou bann brans, tou nou bann delege, okouran de tou bann rezilta, parski koumsa ki nou travay, nou, nou enn vre demokrasi, e lerla, samdi le 22, bann delege pronons zot, gide par ladireksion, hein, nou pou zet nou pwa. Nou pou donn nou lopinion, mwa, bann lezot dirizan, nou pou zet nou pwa, nou pou donn lopinion. Apre, ki nou diskit li dan biro politik, dan komite santral, e avan, evidaman, kouma mo dir, de trwa zour avan. Be, kouma mo dir, finn ena bann devlopman inatandi se dernie zour ki nou pou diskite, MMM, MSM, lasemenn prosenn. Pou an savoir plis, nou pou bizin atann lasemenn prosenn. Prezidan MMM, li souzantandi ki vis-prezidan, li pou MSM. Me nou, le mood kouma li ete, li pa rizib ditou, mo bien dir, hein, ant le MMM e le MSM, se zour-si, li pa rizib. Donk, an se ki konsern Attorney General, an se ki konsern, wi, nou pou get li le moman veni, dan lespri di remake 2000. Me kouma dir, li pou res an 2017, pou le moman. Kouma? Le prezidan korize ziska 2017. Nou'nn dir sa osi, mo repet seki mo'nn dir, ki nou pa pou bouskil Brian. Si li ale avan, li ale avan. Nou pa pou bouskil le prezidan an plas, me nou pou dezign kikenn ki pran larelev kom prezidan de la Repiblik kan le prezidan aktiel ale. Swa a lexpirasion de so manda, swa si li desid pou al avan, me nou, nou pa pou bouskil. Nou pa Navin Ramgoolam. Seki Navin Ramgoolam inn fer an 2005, listwar inn retenir. Seki li'nn fer devan le parlman o prezidan an pos Sir Anerood Jugnauth, listwar inn retenir enn laont ki zame Ramgoolam pa pou kapav efase. Nou, nou pa koumsa, nou. Zame nou koumsa, zame nou pou koumsa. Donk, pa kestion de bouskil le prezidan aktiel. Mo pa pe dir ki nou pou plore amor si li al avan ler, mwa. Mo pe dir sa parski nou pa plor fasil. Mo pa pe dir sa. Nou pa plor fasil, donk li pa previ ki si nou gagne, nou dezign kikenn, li ale, nou pa pou heartbroken, parski nou sinbol leker. Me nou pa pou bouskil le prezidan.